Ba réalteolaí a John Birmingham as Baile an Mhuilinn I gContae na Gaillimhe. In 1866, daimse se réalt nach míle feiceáil a chuile 8 bliain, so réadlann a bhí aige sa teach anseo I dteach romhainn an Mhuilinn. Agus mar a hálínse, bé mu a lugannaí eiceáil oíche ar bith inis. 3,000 solas bliain ón domhan seo, tá réalta tásúnach ar tí pléasca, a bheits chuilechuin an anna eiceáil le na ráthúil héin, mar go méid síocha geall leis an réalt thua ar feadh seachtaine. Tá an réalte mar chuide gon gnósach ar a dúchtar corona borealis ar. Uair chuile 8 bliain a hálínse seo, agus deir réalteolaithe go bhfuil se le pléasca lá ar binis. So is réalt chóirsa seo, chá réalta go timpeall ar chéile. Fathach dearach agus ágbán. Tá ágbán a tarint ábhar, hydrigan, brosla, ón fathach dearach go dtí an ágbán, agus tugann se 8 bliain ar an ábhar sin, bailú agus taobh. Agus nús pís fápar chastas heasta tine, lása se ar a turt nar bheith se sáte, agus sinna tá le tarlú níos bhí an lá nó. Cé go bhfuil sé 60 bliain ó daimse John Birmingham an réalte a pléasca, níl bhfuil ar bhainte bháile seo a ghais go mór a ligan in nearmad. Bhí John Birmingham mar scoileire anseo blianta fadó hin agus táid cóbródú faoi sin. Tá go leor sim ag na scoileirí óíochta anseo agus go leor caint faoi John Birmingham agus a héal inis sna ranganí óíochta. Ceannaí an scoil an telescóp bhí ag John Birmingham. Agus bhí sé anseo ar feadh cúpla bliain ach anis tá sé ar taspáinteas sa muséum I Baile an Mhuilinn inis. Is inspráid é John Birmingham domsa mar dáta óíochta. Spragann sé mé mar tá clú agus cáil ar fud an dan. Ní bheith telescóp ná trálamh be eile tastal leis an gninú réaltach seo eiceáil. Ní bheith tastal ach do ráthúil, agus arnú spéir gláán. Sin a díneachtain Nuacht TG Cahar.